Shipping kaimani bisingti phano rang pusa ajoi mano hogo juda juda mukhitung thakitong roni slai gobang hoba khlainai nukhuni borok no shipping kayo kokmang khatele mora mungya kemi ardi blog ni bisingo khobjak juda juda hatai roko agini bisirok ni slai o bisiwo hoba khlainai nukhuni borok shipping ni hoba khlaika mungya kemi ardi blog ni bisingo khobjak rongya tila atharu mora budiram hajarpara tiprasa tongma amchai rogo hoba khlaino chai tongo o amsayo tongnai tiprasa lukurok shipping hoba khlainai lukurok ni sanmung hapangni bokhaktui hoba khlaithani mui busilero rujangna bagai amsaini hoba khlainai lukurok nukhung cholena bagai chimchampa thalibo hoba khlayo lukurok saka hapangni bokhaktui mungsa chubachu nayaoino o bisiwo chimchampa thalik buphang kaikha hatiwo phale kisamisa ranga jiwi tongo hnibo saka pia bisi burum burum no shipping hoba khlaithani musuma tongo hoba khlainai nukhuni borok haponi thani chubachu sanka tomong chubasuni yak kholoke buskang salo shipping hoba khlai tebo ajiwi mano hoba khlainai nukhuni borok ওই কম এই বছরও কিটা লাগাইছে শুধু ধান আর আর মাটি থেকে উঠেছি অদূরে এই তিল কবে ঘরে তুলবেন এই বছরও তো শুধু বৃষ্টি ওই নাই এই তিল কাটবেন কবে কাটবো তো আশ্বিন মাসও 3 মাস এডিসি প্রশাসন থেকে সরকারি সাহায্য দিছে নি কিছু না না কিছু পাইলাম না জুম লাগানি লাগা জুম লাগানে লাগে কিছু পাইলাম না কিছু ধান পাইছেন? বীজ ওই পাইলাম না কিছু ওই পাইলাম না আপনার নাম উত্তম কুমার দেববর্মা এটা কোন জায়গা এটা বৈরাগে দেপা